This is truly the moment we've all been waiting for. It's time! Introducing, fighting out of Brownsville, New York, USA, presenting the heavyweight undisputed champion of the world, Iron Mike Tyson! It don't get no better. Lecture dédiée à Cher. Lettre à Mike Tyson. Get Busy numéro 6, 2002. C'est à toi que je dois la boxe et la place de choix qu'elle occupe dans ma vie. Parfois ce fut compliqué. M'a expliqué à une femme qu'à la place d'une bague pour elle, t'as acheté une série de cassettes vidéo sur Ali. Bien sûr, la boxe, je la connaissais avant d'entendre parler de toi. Mon grand-père pour qui il n'y avait que la boxe amateur, et l'histoire racontée 1000 fois de cet ancien boxeur aveugle qui, pour gagner 3 pièces au pont de l'Alma, tirait des bagnoles avec une sangle coincée entre les dents. Guy Kedia, qui au creux de mon oreille racontait dans ma radio Carlos Monzon en train de maraver Rodrigo Valdez. Mike, comment vous faites, vous les boxeurs, pour avoir toujours de ces putains de blazes, vrais ou pseudo, qui font rêver les gosses, et plus tard, réveillent le gosse qui sommeille au fond du trognon des gosses devenus grands. Parce que, à part un peu dans le jazz, où peut-on trouver des noms aussi naturellement mythiques que Sugar Ray Robinson, Jersey Joe Walcott, Marvin Hagler ou Al Panama Brown? Vers 1978, Yves Bordas, à l'école, gaucher terrible au foot, notre Rivellino, quand on chahutait, direct, il prenait des pauses à la brigade du Tigre, faisait des shuffles et disait « Je suis Cassius Clay ». Son père raciste lui avait pas dit qu'il s'appelait Mohamed Ali. J'ai vu les derniers combats de catch télévisés, commentés par Pierre Fula, tout ça parce que ça se passait dans un ring, comme la boxe. Et bien quand même, néanmoins la boxe, c'est grâce à toi que je me suis mis à vivre avec elle, comme on se met en ménage. Toute la différence entre une passion qui rend un peu con et un mariage qui rend calme, sérieux et responsable. Avant toi, Mike, la boxe c'était des championnats, des bilans et des frasques. Avec toi, c'est devenu une fresque à peindre, une saga à écrire, un éternel sujet de conversation, et la seule cause qui donne envie de proséliter les néophytes et les jeunes filles qui voient mal la poésie qu'il y a dans une droite. Pour comprendre comment on en est arrivé à toi, icône hip-hop à la boxe rap, je me suis tout retapé la grande histoire des poids lourds. Oui, parce que c'est grâce à toi que j'ai compris que la boxe, quoi qu'on en dise, c'est toujours d'abord et avant tout les lourds. N'en as-tu pas toi-même fait une série de cassettes vidéo, à laquelle je tiens comme à la prunelle des yeux de la femme que j'aime, de la grande histoire des poids lourds. Ma grande théorie sur les 4 coins du ring, depuis le temps que je dois l'écrire. Une histoire qui commence avec Jack Johnson dans les années 20, se poursuit avec Joe Louis, devient fast avec Mohamed Ali et s'achève comme un cycle avec toi. Je dirais même dans toi. Toi, Mike Tyson, dit Mighty Mike, Iron Mike, etc. Mieux, tu sais quoi? Mon premier article payé par Cachin dans l'affiche, c'était sur toi. C'est dire tout ce que je te dois. Je t'ai vu mettre dans les yeux de Tyrell Biggs l'héroïne dans laquelle après toi il allait plonger jusqu'à se faire oublier. Je t'ai vu faire tomber comme une tour le vieux Larry Holmes qui avait pleuré de battre Mohamed Ali. Je t'ai regardé au moins 1000 fois faire la misère à Berbick. Tu te souviens? Tu sais, quand il essaye de se relever, retombe sur son cul et finit même par faire pitié, électrifié par tes crochets. Moi qui tenais Hagler pour le plus méthodique destructeur qui ait existé, je t'ai vu faire descendre des gardes à coups de poing dans l'épaule, en attendant que le menton s'offre à la grande punition. À cause de toi, j'ai rigolé de voir des hommes pleurer. J'en ai vu comme Franck Bruno, qui semblait même soulagé que t'en aies fini avec leur portrait. J'ai même compris le frère du grand Hossein Tafer, le petit Hakim, qui malgré une bourse équivalent à la vie d'une cité, préféra de même pas venir te défier. J'ai supporté les commentaires de Pierre Cangioni sur Feu la 5, déplorant à 5 plombes du mat qu'avec toi les combats soient si courts, 97 secondes. J'ai entendu aussi tous les connards te prendre pour un con.
J'ai vu une fille lancer une carrière de chanteuse prenant sûrement ta bite pour un micro à cause d'un viol. Je t'ai vu entrer en tôle et trouver ça logique. Ah, elle était belle, la communauté noire, si prompte à défendre cette merde d'O.J., mais pas toi. C'est là qu'on a vu qui était qui. Comme dit Patrick Besson, défendre un noir innocent, c'est si facile. À part le livre de Besson, Le viol de Mike Tyson, édition Messidor à l'origine, et une belle provoque jamais relevée de Béatrice Dalle s'accusant devant PPDA de t'avoir violé, tu n'auras pas inspiré grand-chose. Un t-shirt porté par Marco Prince dans un clip de FFF. Toi qui pourtant étais, est et resteras la plus juste transposition sportive, humaine et culturelle de ce qu'aura été cette musique. Étrange époque anti-artistique, où même les héros de chair, de sang et d'os broyés n'inspirent rien à personne, que les banales biographies erronées en plus la plupart du temps. Aucun Basquiat, mort au début de ton règne, en Amérique, pour te peindre sur les murs ou sur des tableaux. Aucun cinéaste pour nous la narrer comme dans Il était une fois en Amérique, ton enfance atroce, d'innocent aux mains propres, plus pour longtemps. Personne pour même simplement ironiser sur le fait qu'à force d'élever et d'aimer les pigeons, tu as fini par devenir celui de la plus moche, de la plus dégueulasse et de la plus triste des histoires de dupes, celle des Américains noirs. Ces gens qui, lorsqu'ils ne se voient pas ridicules et paniers, venus d'une Afrique qui n'a jamais existé que dans leur fantasme de coloniser de l'intérieur, méprisent en bons civilisés, comme leurs frères américains blancs, les Africains qui viennent chez eux gagner de quoi oublier ce que nous continuons de nous offrir comme débouchés sur leur dos large et noir. L'esclavage, c'est pas 400 ans à se faire rembourser, c'est 400 ans qu'ils vont passer à se soigner. Il y a Mike en toi, sur toi, gravé, tatoué, incrusté, toutes les maladies d'un pays grand comme un continent, et malade racialement. C'est bien ça qu'on te reproche, qu'on peut pas blairer chez toi. Certains noirs ont honte de toi, tu leur ressembles tellement trop, avec leur putain de ghetto dont on peut sortir la tête mais qui jamais ne sort des têtes. Les blancs ont peur de toi, tu es la violence, fondatrice de leur pays, en même temps qu'elle est un mode de production, un moyen de nourrir un système judiciaire si essentiel au capitalisme. Ce ne sont pas les noirs seulement que tu représentes, c'est une civilisation née, enrichie, rendue insolente, sur et par la division. Tu pues, car de tes plaies coule tout ce qui est moche sur cette terre maudite qu'est l'Amérique, où tous les blancs et tous les noirs, devant le billet vert, se ressemblent tant. Tu es malade du regard blanc et du regard noir consécutif à ce regard blanc. Encore une fois, tout comme le rap est le concentré plus ou moins heureux de tout ce qu'il y a eu avant, tu es l'Amérique. Son passé, son présent, sa violence, son âme oxydée par l'argent. Un pays où un sale matin, un avocat démocrate et progressiste comme il se doit, se lève et bute, sans raison, 5 êtres humains de 5 races différentes. Le pays où se frôlent toutes les races, toutes les religions, toutes les cultures et toutes les conditions, mais où jamais personne ne se rencontre vraiment. Où tout le monde ment, refuse la réalité, et lui préfère celle du ciné et de la télé, celle de l'Ouest et sa mythologie pourrie et meurtrière, ou celle du ghetto tout aussi pourrie et meurtrière. Mike, tu es beau comme un abcès, et c'est pour ça qu'on va te crever. Comme avec un bouton sur une sale gueule, on ne change pas l'alimentation, on perce le bouton, en espérant que la cicatrice restera pas. Toi qui par ta nature même de boxeur, es peut-être le vrai seul innocent de ce pays de pauvres. Quand tu es sorti de tôle, tu as tout de suite su que dorénavant ce serait pire, parce qu'au moins chez les taulards c'est le plus fort qui gagne. Au fond de tes yeux, il y avait un truc en plus, ou en moins, une lueur sombre en plus, un éclat carnassier en moins. On voit bien ça dans le film de Tobac, Black and White, où tu joues avec un sens tragique monstrueux, ton propre rôle de héros tragique monstrueux. La boxe, comme tous les grands boxeurs, tu n'as jamais aimé ça. La preuve, tu as toujours tenu à finir les combats plus tôt que prévu. Mais ce qui a changé depuis ta sortie, c'est que tu n'y crois plus, au reste. À tout ce pourquoi tu faisais de la boxe. T'as continué parce que comme tous les vrais gentils, tu ne sais rien garder, ni le silence, ni ton calme, ni ton pognon. Je sais bien, Mike, que c'est pour en récupérer un peu que t'as accepté ces combats de merde, contre des truffes, ou des trop forts pour toi maintenant, parce que Lewis, qui à ton âge, il y a 10 ans, il tenait pas 2 rounds face à toi. Sois tranquille, tu pourrais bien perdre 10 combats de suite que rien n'y changerait rien. Comme d'hab, il va falloir attendre au moins 20 ans avant de retrouver un lourd de ton poids pour changer l'histoire. Ce que je voudrais, Mike, c'est que toi, tu changes l'éternelle histoire du boxeur en fin de course. Tu vois, moi, le fan des destinées sordides si elles sont belles, l'adepte des morts cruelles si elles ressemblent à la meilleure des conclusions, le fanatique de ce qu'il y a de plus triste si ça devient romanesque et anobli, eh ben moi, Mike,
Je voudrais bien que toi tu finisses bien, en bon état, pas trop fatigué, cabossé, humilié. Je voudrais qu'on me dise dans 10-12 ans que tu vis tranquille, avec tes mioches, une go honnête, une petite bicoque, un bout de jardin. Qu'aux gens qui passent, tu racontes rien. Que tu veux plus entendre parler de tout ça. Ni de la boxe, ni de Don King, ni de la WBA. Je voudrais, cher Mike, qu'une dernière fois, une fois de plus, tu changes l'histoire de la boxe. Que tu crèves ni comme Tupac, ni comme Marciano. Et pour ça, j'ai une solution. N'y retourne pas face à Lewis. Laisse tomber. Puis juste après, déchire ton passeport ricain. Pars vivre ailleurs, où tu veux. Ce sera toujours mieux. C'est l'Amérique qui est maudite. Tiens, je sais pas. Fais comme Dubois. Pars vivre au Ghana, chez Nkrumah. Grégory Proch. You a trick, roll over, turn snitch like a bitch. Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? They got a nigga in the dice game. I'm feeling lucky, but the nigga's just a little bigger. You tryna fuck me? I'm my cash, I'm a blast, nigga. He don't know, I gotta tell you like the last nigga. No need to run for the trunk, I get him up. Left to right, my uppercut, I hit him up. I'm known to walk the streets on any block. I love my niggas, but I ain't putting down my Glock. The gunshot rang when I lose, nigga. And ooh, nigga, I'ma show you not to ever play a true nigga. Lay it down just to prove it. And fuck the rapping, motherfucker, we can do this.